Házir Xojeli ON tárepinen wáde etilgendey usı bes Damas jeńimpazın usı jerde monitorda hámmeniń kóz aldında anıqlaymız. Bárshe-bárshege assalawma áleykum deymiz, doslar. Minekey, biz wáde etkenimizdey búgin final jeńimpazlarınıń iyelerine usı Damazlardı alıp barıp tapsıramız. Men Nókis qalasına, Javohir bolsa Shomanay qalasına jolǵa shıǵadı. Assalomu alaykum barchaga. Bugun siz kutgan hamda biz kutgan kun, sovg'alarni o'z egalariga topshiramiz. Juda ham ajoyib bo'ladi, emotsiyalarga boy bo'ladi. Bizni kuzating. Kim yutib oldi o'zi? Bugun aniqlik kiritamiz, albatta. Bul Damazlardı kópshilik Xojeli ONnıń Savdo plyus sawǵa akciyasında jeńip aldı, doslar. Biz wáde etkenimizdey 300 dana qımbat bahalı sawǵamız hám de baslı sawǵamız bes dana jeńimpazlarına, minekey, Damazdı jeńip aldı. Biz házir solardıń úylerine aparıp Damazlardı tapsıramız. 90 kodı menen 095 05 65 abonent iyesi. Áwmin, áwmin. Qalay? Densawlıǵıńız jaqsı ma? Qalaysız, amansań? Shúkir, al, oń bolsın aytamız. Ne qılaymız, bárińizdi hám jetire bersin. Ánekey, oń bolsın. Raxmet, balalar. Demek, minekey, bizlerdi kóriwshi doslar, biz birinshi jeńimpazımızdıń iyesi Nókisten Baǵdáwletke alıp keldik. Baǵdáwlet, qánekey, oyın haqqında óziń pikirleriń hám de qáytip qatnastıń, qalay qatnastıń, tolıq aytıp ótseńiz. Assalawma áleykum, xalqım. Bul oyınǵa qatnasqan sebebim, Xojeli unnan men ózim magazinnen aldım. Sóytip, basta 25 kilolıǵın aldım, odan keyin 50 kilolıǵın aldım. 50 kilolıǵınan men promokod Telegram arqalı jiberdim. Sóytip, birinshisin jibergen gezde otvet netpedi, ekinshisin jiberdim men Telegramnan. Ekinshisi qabıllandı. Ekinshisi qabıllandı. Sóytip, maǵan zvonok keldi. Odan ana прямой efirde, прямой efirde basqa balalar kórip otırǵan eken. Sóytip, maǵan ayttı, sonday-sonday, seniń nomeriń kelip atırıptı mına jaqtan. Sonday-sonday dedi. Sóytip, awa, sóytip quwanıp kettim. Sóytip, zvonok etip turıptı. Men hayran qaldım, ol Biz sol efir waqtında shıqtıq. Hámmeniń kóz aldında bir koncert berdik. Sol waqıtta shıqtıq. Sol waqıtta emociya qanday boldı? Emociyam, ulıwma, albırap qaldım ǵoy. Assalawma áleykum. Xojeli unnan zvonok etip turıp edim sizge, siz akciyaǵa qatnasıp pa edińiz? Akciyaǵa qatnastım, awa. Neshe promokod jiberdińiz? Promokod aytıw kerek pa? Aytıw kerek, neshewin jibergen eken. Minekey, nesiybeńiz eken, nesiybeńizge minekey. Xojeli unnıń sawǵasınan siz Damaz jeńip aldıńız. Qutlıqlaymız. Oń bolsın jáne bir márte. Áwmiyin. Alǵaysızlar, aldırmaǵaysızlar, qatarıńızdıń aldı bolıp, kúlip oynap, Quday bárha shu adamlardıń yutıqların aparıp júriw hámmeńizge násiyp etkey, Qudayım hámmemizdi jetirgey shunday kúnge. Mına balamız hám, Qudayım, baxıtlı bolǵay, taxtlı bolǵay. Óngey, óskey, qatarınıń aldı bolıp, Qudayım, mına anası hám yaqshı bolıp ketip, shu yaqshı toylarında otırǵay. Áwmiyin. Awa, biz Baǵdáwlet penen sóyleskende túsindirdi bizlerge, jaǵday túsindirdi. Biz ayttıq, настроениеńizdi túsirmeń. Quday qálese, bári jaqsı. Usı anajanımızdı, Quday qálese, usı mashinada aylandırıp júriw nesip ete bersin. Áwmiyin, áwmiyin.